Hello, takhuk tei bukhuk song, tini norokni bagwi kaisa video tubui phaijak, abo video hwnkhe Facebook trick, bahai khe Facebook trick phunuknai norok tei sai phunuk rwnai. Hwnkhe chwng norok nai tongo Akash Official boro abo channel o, hwnkhe bo video jotono like tei subscribe, comment khaidi, jodi naithok jakhe ang tini phunuknai norokno ani Facebook o bahai khe follower nugui man profile o, hwnkhe ang tei norokno phunuksinai. Abo ko profile click khaidi, profile click khaimani pore hwnkhe bahai khe ani add ro follower, following bahai khe nuk tini norokno abono kisa sai khna rinai. Hwnkhe se video no skip ta khaidi, video no paithak jora no naiwi tongdi, hwnkhe so hwnkhe thangwi phunuknai norokno tabuk. Puila no o three dot o click khaidi, three dot o click khaimani pore hwnkhe so ang ani kaisa profile o kisa ma hamnai. Hwnkhe phaimani pore hwnkhe ang profile o click khainai, profile o click khaimani pore hwnkhe kisa phaiya wngwi tongkha. Hwnkhe so sopaikha, sopaimani pore hwnkhe ang three dot o click khainai. Three dot o click khaimani pore hwnkhe nini bibhinno option o sopainai, hwnkhe option sopaimani pore hwnkhe nwng click khaina nangnai turn on personal mode, hwnkhe arono click khainai. Click khaimani pore hwnkhe arono on rwnai, turn on hwnkhe on khlainai, khlaimani pore hwnkhe onek option phainai, eko norok nai tongdi. So phaikha tabuk, hwnkhe so wngwi thangkha. Bomo hai khe wngkha norok nugwi mankha na, hwnkhe so phunuknai norokno. Eko nugwi mankha na tabuk khe 45 follower and 24 two following. Nugwi mankha na norok jotono athik khaini muchukhe ang bomo hai khe khaijak norok nugwi mankha na. So video aswk jora naithok jakhe subscribe, like, comment khaidi.